Naende na abagaka bang'igete ang'e sana, ekiagera buna Mweshimiwa Manoti, Mweshimiwa Onyancha marehemu, Opore noroche ochire, na Ogari nere nachete riria obomo bwaito, tokaba amo na a team, nere ochire, Onyonka noe arenge, Mweshimiwa Onyonka senator. By the way nabo bare gontebia, nabo togoika ase gete baborie naki aye senator orengerereti, batebe oo senator, siasa teri goera, siasa noere, siasa naende tari lazima obe siasa gose ochie Ng'a lazima gochorwa, ochorwe. tari lazima ochorwe, ebinto na ebinge. Naende nko support bare, mpaka toroche rero naende otherwise tindoreti orore, no ekiagera obori buna riria kare, nabo orakumie riria gochia naende bono onde buya because, bono siasa, naende riria in fact nko support barenge mpaka bono iga, eh barabwo ii tinkobanchara, na esimi kero na ekiriri kero, naende Nairobi nonde, noo noo mweshimiwa Chabet. Nere noo tore nere, Omochumba oo bono. omochumba one, nere nabo tokogamba nere, yeah. Na ekero tokorigereria aya onsi, bono iga inki omogusii a expected korwa ase senator Ochwang'i ngwateba ng'a goika ka goika egetera, iga ase inki inki eke ore oplaneti gokora bono gesiasa gochia motuga? Eyio, bono ntotigareti 2 years mwana ominto. Bono iga ntorigerereti, bono noroche buna Kenya ere bono iga, bono enchera Okorapima upepo orore ng'a- upepo naki ere, because noigwete noere bono, ngosoa bare obomo bwa omogusii, abande bateba gochia iga iga, abande noroche buna amaoni akorarwa. Bono omanyete gokorapima orore na naki Nogopima orore ng'a inki ogokora. enchera ere naende emiaka eye ebere na emenge sana. Eh lakini rende, nabo tokonya koaka siasa keraike engaki eria, tutatoboa, eh na naende ninteneni ngotenena ande, eh tindi mwoba, eh. Na egento ki'omoerio labda tochie gokorera chidakika chiaito twaigwa emerongo ene na isano na ang'e chire gochia koera, aye buna omoseneta, once a senator always a senator, nki orakwane igoro y'oboamate bwa abaseneta amo na abagavana kobua mono ase chicounty chia Gusii, ecounty ya Kisii na ecounty ya Nyamira, abaseneta aba bonsi, omoseneta bwa ecounty ya Kisii omosike Richard Momoima Onyonka na omogavana bwa ecounty ya Kisii omosike Paul Simba Arati, omoseneta bwa ecounty ya Nyamira omosike Okong'o Omogeni na omogavana omosike Mounya Ribo, bakorekana ng'a insa chinde mbari kong'usera amo. Oboamate obo iga nki oratebe igoro yabo chitimu echi ibere, egati y'abaseneta amo n'abagavana? Egento keria nonya korwa riria twarenge ororo, nkiasoete riberera mpaka bono ndiro riro, ekiagera okwaroche Obure, Senator Obure, ekero basoa Nongwae, naende barenge ODM, bagaika bagatiba, Bakabachana. bakabachana. Bono naende ekero nonya mostly Ongeri nere at least naroche Senator Ongeri na Na Nongwae, Nongwae, mbarabwo naroche bagendete buya. Ekero rende omweshimiwa Senator Onyonka na Simba Arati, egavana, bono naende abaika bakabachana. Igo okorora ng'a emeroberi nere babegete, babwate babe in a team, bono omanye goika onyora gavana obeire kando noo ogochora noo chiminista kanga bono eseneta egocha yaikaransa na na egavana, bateba egento eke na eke na eke nabo togwenerete togo tokore iga. Ebi ni chibesa echi ki chiachire togochibanga iga na iga na iga, ecounty yaito ekore ki? Egenderere. Bono onyora chiachire tari gotebia esenator na egento gete naki eke kere iga. Bono onyora Okong'usana okong'usana kore ororo, yeah. Igo oroche ng'a ka gose obosemi bwao buna omoseneta because inwe mwaikaransa mokagamba buna eseneti mwakarorire emechando iga nta chinde chicomplain nchiagachire nkorenge nonya ne chiimpeachment chiagachire chingaki chiri igoro ya abagavana ng'aki oboamate obo botakeire koba yaani gose nchera ki abaseneta batakeire gokora emeremo na abagavana? Senator teba bara buna nogwancha buna baria. Okore ekampeni okorora na brothers and sisters, otherwise tari sisters omanyete your brothers nabo morabe moigwanaine. Naende abange tifamiri chinyinge nabo okonyora mbari mbari koigwana. But riria ekampeni okonyora everything ekere bare amo, nonya chiagenda chionsi pi barigete chire amo. Bono onde bwensi gakobwata nonya ase abananchi, abagoteba abanto aba bagochia gotokorera buya, eh. Buya kegima nomoseneta Hosea Ochwang'i, omoseneta omotang'ani kegima omochori bw'ecounty ya Kisii, twanyare koba togokwana nere amange nkorengi ang'e tori gochi gokora. Omoseneta bono eng'ana yao y'omoerio ekero togochi gokora gochia ase omorigereria oria okorigereretie bono iga okorigeretie ecamera iga onyare koba gokomanyia ng'a insa chinde nki ago expect korwa asore Na obosemi bwao gochia ase abasae, erinde omanyete abanto mbare oranyore ekero kwarwa omogano oo ng'a nkwachakerete gose na obowatchman gotira gotira baka obokondakta, abande mbare oranyore are gose na obowatchman obo bono iga gose na emetaro eywo ago agotichora bono iga akwete omoyo. Obosemi bwao mborobwo gochia ase bare bono iga. Inche buna the former senator, inche ngotebia abaminto Nyasaye, Nyasaye. Na Nyasae ekero akobangeire, nabo akogotambokia. Naende takwa mokwa mbakwa omoyo buna buna bono nini, omo Nyasae agokoimokia korwa ase ande onsi, okobeka igoro. Nonya bono nominated senator Kinyuri, Gose nsiasa arenge noo eri twarenge togocha na epresident aa, gose nere ore nonya Nyantura iga aria no abarenge egroup ya youths, akanyorekana iga aria bakanya kogamba na na edeputy bono ore president Ruto. Bono taiyo obosenator? Yes. Nokoirwanerera. Okoirwanerera, yeah. Na siasa tari siasa ye yokwoga gose ya amagena gose nini. Siasa nabo okonya kogenda ng'ora ng'ora iga ase politics kwanya kogamba, kwanya kororokana ase iga, at least nabo okonyora onde okoimokirie, gwasoire nonya ecounty, yeah. Igo nogwekarakari, tari ng'a nogoikaransa igo gani ng'a ebinto biche gocha asore. Yaya, nonya ebuku ngoteba ere naki, ogende mogondo, nario orarage. Aye oikaranse oroche aye nonya chibando nchiame. Ng'a nonya naye ase kwarusetie kwarusetigwe emetaro ime, obangete kogenda gokora emeremo, tari ng'a kwaraire ore nyomba ogotebiwa ng'a bono minyoka gocha kora ekwerende. Bono ase isiko ya Gusii, Abaamate, gose oboamate bwao nabasente baria mwarenge nabarabwo ase isiko ya Gusii, baria mogendete gokwana nabarabwo nginsa chinde bagokwana, gose inki bagoteba, gose ekero mwaumire ninki mokonyara koba mogokwana. Baria bonsi pi na ngokwana tore nabwo baria bonsi pi twarenge nabwo, naende is my friends, abande mbaire chigasi, abarenge eparty eria, omanyete intwe bono twarenge eparty ya Jubilee, tokaakerwa inse. Bono naye noroche buna eserekari ere, lakini ntori gokwa moyo, nongo tore. Naye baria barenge aria, nabo tokoenda ofisi yabo twanya kogoseka, banya gontebia nkong'a bare omoyo, eh. Onye more bono kwaigwereire eyemo ase eyemo korwa ase omoseneta Hosea Ochwang'i, omoseneta omochore korwa ase ekaunti ya Kisii korwa omwaka bwa chilifu chilifu bibere na ikomi na etato goika chilifu bibere na ikomi na etano na ibere, na okoba omosani nare mwarenge nere, na onyorwe gocha ake ekang'ana gotwa mwa ribaga ike igo, nere anyare koba agokwania abarigereria baito, korende bono ngokwa ribaga aye omokwanie omw'acknowledge na boigo. Naboigo okwane babere batato iga baria oranyore ng'a noinyore kobakwania ase mambia aria, reka togokorera omoroberi oyo. Igo mbakwa nkwanie. Igo nabo yaani omanyie abasani bao baria bande ng'a noo mwarenge nere. Omosani one Angwenyi noo atakeire koba iga iga naboretie obo MCA korwa Marani ward, lakini okorora arara mono, obokendu obwo bwabucha, lakini rende oikire, igo namotebirie karibu, rituko rinde Ntomorigererie ribaga, ntomorigererie ribaga, eh. iga ninka, naende nabo ogotara dakika ende yonsi, yeah. Buya mono kegima. Mwanche morigererie abwo noo togokorera enkwana y'emambia ya rero, rituko ria rero twakwana nomoseneta omochore omotang'ani kegima Hosea Ochwang'i, titonyara koba tokorigereria baria mwanyare koba mokoboria ng'a ng'ai achiete, bono mwamororire noare, na noare. Noare naende noare. Nonde, Eh, nonde tari gochiande. tindaenda getera nonde. Noare taraenda ande. Bono tokorera etuani ya Getembe ase emambia rero ase ensemo korende ah, chikoraga chinsa ibere nkoirana tore igo nyare koba gakogenda borio bwe rituko ria rero. Inche nigo nkorokwa Haroni Ototo Nyangiri togoterana nere ah, DJ Atsan korwa ensemo ya transmission naboigo ah, Eric Abuga nere ore nkonya korigereria ebinto ngaki bigendererete ase omorobori iga igo gende gotwara oborigereri buya ase emerobori ekobwati ime ya Getembe TV kionga kia Momugusi. Etwani yabugire, etwani yabugire, ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire, etwani yabugire, ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda, bana mbare injara. Ayo mworo karugetanda, bana mbare injara. Usitosomia bamura bache kuya mandegere. Usitosomia bamura bache kuya mandegere. Getembe Television ekionga kia Momogusi. Boy Jua Kali Center neduka egokoneria ebitamba biokorosia chisofa set ebirogo bie chisofa set boigo mbabwate chicarpet chisanduki chiabana bagochiera esukuru nabo igo echokobekera chianga nigo babwate emeito y'ebirengo ao ao korwa eria abana bagochiera esukuru amarangeti ebitambaa biokwara na korarera mbabwate chichiko chiviber chiokoroseria ebirogo nabo igo chips chikorosia chipillowcase echio okorarera. Gaki, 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 omwana oyo boy, tiga ndagenda ng'oi chibesa, chibesa ntabwate mouko, lakini naikire taraja seito, nanyorire mwapoi jua kali. Hai, bono chibesa nkoenda mpulingi ogopulingi, mpulingi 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 mpulingi, emeito ya abana bagochiera esukuru, emeito ya okonyora abana chisare, kwara zangu ra duniani, gaki, oroche mpaka nabwate mpaka ebi ebinto mbire bakoroka chiferibeti, chikorosi, ebirogo bie chigari. Hai! Gaki abagusii bonsi pi ng'ai more? Gaki, gaki ng'ai more? Hai! Inchuo gaki mwensi tabatari, ninchu gocha moyie ebinto korwa iga mwapo ichua kari. Eeri! Omogaka James Onkorogo, gaki. Mbatandarua chi'okorosia ebirogo bie chigari, naboigo ebirogo bia leather, gose chisofa set.